Assalamu alaikum. Bunu tarihinde. Bu cürge biz 25. günü Atonik ben Sampi birgimiz. Bu Kuday Kalası Porajay Cina batır egen. Anno rezultatı piyazın. 20 günde pisir pisaptı. Kalibrovkusu da edeyim. Две обработки. Атоник плюс сампи. Ана бір жерге біз пиязға поливигрин и плюс сампи бердік и шашылған жері бар, шашылмаған жері бар. Сонда Нұркен бауырымыздың екеуін былайша салыстырмақшымыз қазір өнім қалай болғанда мына көрсеңіздер болады. Нұреке, мына өзіңіз бір кішкене айтып жіберіңізші. Мынау шашылған жағы да ма осы? Мынау шашылған жағы. Мынау шашылмаған. Мынау екі рет шашылған жағы мына жағы. Мынау осы шашылмаған жағы да. Міне, өздеріңіз көрсеңіздер. Иә. Кішкентай мынау. Үлкенінің үлкен болып тұр ғой. Так. Қалай екен? Былай. Өте жақсы. Мынау екі рет шашылған екен, мен мынау төртеу. Енді бұдан артық енді болмаса керек енді. Пияз деген. Мен өзім қолымда дәуді. Қолыма сыймай адам. Мына шашылмаған жақ. Так. Ассалаумалейкум. Пиязға біз сампи мен фулви грин бергенбіз. Біреуіне берілмеген, маған берілмеген, мына біреуіне берілген. Соны біз таразға қойып салмаған өлшемде бар. Мынадан алтау, мынадан алтау. Қой көресіз. Қазір мынау берілмеген таразға қойып алып, қанша көрсетеді? Мен салмаған. 1,5 килограмм. Бұл 150. Бірде 150. Мына берілген. Пожалуйста. Көре көрейік. Разница қанша болып тұр? 1 килограмм ба? Қашты? 1,5 килограмм. 1,5 килограмм разница болып тұр. Екеуі бір поля, бір жерге егілген, бір уақытта егілген, біреуіне берілмеген, мына біреуіне берілген. Эффектісі мынау.